Zeynep Hocam, hoş geldiniz. Bugün burada çok güzel bir etkinlik yapıyorsunuz. Bizi de davet ettiniz. Bunun için ayrıca teşekkür ederiz. Bu kısıtlı süre içerisinde bize de zaman ayırdınız. Eğer sizin için de uygunsa size birkaç soru soralım. Siz de mümkün oldukça cevaplarsınız. Şimdi benim ilk sorum şöyle olacak hocam. Perperikê Usar, yani Baharın Kelebekleri ismi çok zarif. Bu projenin çıkış noktası ve temel amacı nedir? Şimdi projenin çıkış noktası şöyle aslında, yeni değil bu. Ben zaten kendi ana dilimde müzik yapıyorum yıllardır. Hani kendi çapıma yettiği kadar. Son olarak Dersim Belediyesi'ne işe girdiğim zaman çocuklara yönelik koro çalışmasıyla başladık. Evet. Koro çalışmasıyla. Daha sonra çocuklara bağlama dersleri vermeye başladım. Kendileri enstrümanlarını çalsın, kendi türkülerini kendileri çalıp söylesin. Çünkü bizim geleneğimizde zaten bağlama hepimizin, yani çoğumuzun evinde var. Her evde bir kişi mutlaka bağlama çalıyordur yani. Evet. Bu bizde bir sevdadır, öyle söyleyeyim. İstedim ki çocuklarımız kendi enstrümanını kendi çalsın, bağlamayı, şarkılarını kendi söylesin. Buradan çıktı ve sonrasında bildiğiniz üzere işten çıkarıldık kayyum tarafından. En son dört arkadaşlarımızla birlikte. Ben bireysel olarak yine yani çalışmalarıma devam ettim. Çocukları bırakmadım. Çünkü yarım kalmasını istemiyorum hayatımda hiçbir şeyin. Tamamlanmasını istiyorum ve çocuklarımızla birkaç aydır çalışıyoruz. Derslerimize devam ediyoruz. Ve istedik ki bir etkinlik gerçekleştirelim, bir performans olsun, çocuklar motive olsun, kendilerini göstersin, aileleri gelsin, izlesin çocuklar ne yapıyor, ne ediyor, nasıl çalışmalar yürütülüyor görsün istedim. O yüzden bugün buradayız. İsmini de Perperikê Usarî koyduk. Aslında bu geceyi Dünya Ana Dil Günü vesilesiyle düşünmüştüm. 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü'nde gerçekleştirdik ama ne yazık ki kış şartları o kadar zor geçti ki çok karlı, yoğun, soğuk geçince istediğimiz provaları alamadık ve bu bahara sakladık. Sonra baharda olunca dedik baharın coşkusuyla toprak yeniden uyanıyor, hayat yeniden can buluyor. Bizim için de bu böyle olsun. Baharın coşkusuyla Perperikê Usarî konseri. Demin şeyinizi izlerken hocam, 40 tane sazcı arkadaş var bağlamada. Bu 40 arkadaşı bir araya getirirken, gördüğüm kadarıyla çoğu ilk defa saz çalmaya başladı. Bu süreç ne kadar sürede tamamlandı? Yani siz kaç aydır bu çocuklara saz bağlama anlamında eğitim veriyorsunuz ve şimdi sahneye çıkardınız? Aslında şöyle, içlerinde daha önce de benden ders alan öğrencilerim vardı. Ama inanın ki şöyle 3 aydır benden ders alan öğrenci var ve kulakları o kadar sağlam, o kadar iyi ki, önde oturan arkadaşlarımız. Çok hızlı üç derste ben onlara şu an sergileyeceğimiz repertuar, dinleteceğim sizlere. Onları öğrettim ve o kadar hızlı kaptılar ki bu beni çok mutlu etti. Çünkü çok sağlam. Çünkü genlerimizde aslında bu var. Çocuklar bunu çok var bir yerlerde. Aileler gerçekten iyi teşvik etmeleri gerekiyor. Yani bu sanatın her alanı, öyle söyleyeyim. Sadece belki müzik değil, tiyatrosu, halk oyunları, bildiğiniz yani birçok alanda belki çocuklar kendi ve istiyorum ki daha ileriye taşısınlar. Eminim ki yani bu çocuklardan ileride biz görevi aldık, sonra onlara devredeceğiz. Onlar da aktaracaklar bir sonraki, onlardan sonraki gelen kuşağa diye düşünüyorum. Şimdi size iki soru birden soracağım hocam. Biliyoruz ki Birleşmiş Milletler nezdinde de Zazaca yok olmaya yüz tutmuş dillerden biridir. Şimdi iki sorum da aslında bununla ilgili. İkisini birleştirerek sormak istiyorum. Bu sorularımdan birisi Zazaca, yani Zazaki daha doğrusu, Kirmanckî Eseran Çocuk Korosu tarafından seslendirilmesi fikri nasıl doğdu? Hazırlık süreci ne kadar sürdü? İkincisi de şu olsun direkt. Çocukların kendi ana dillerinde şarkılar söylemesi neden bu kadar önemli? Bu sürecin çocukların duygusal gelişimdeki etkisini nasıl gözlemliyorsunuz? Aslında şöyle, biz yani UNESCO açıklama yaptığı zaman 2000 üzerinde dil yok olmayla yüz yüze. Öncesinde biz konuşuyorduk, bunun farkında değildik. Nasıl bu açıklamayı duyduktan sonra ya bu kadim dil niye yok olsun? Çünkü bir dil bir insandır, bir kültürdür. Sen dilin içerisinde her şeyi yaşıyorsun. Yok olmamalı çünkü yok olduğu zaman zaman sen de yok oluyorsun. Kendini nasıl tanımlayacaksın, ben neyim diyeceksin, nasıl kendini ifade edeceksin? Her şeyini sen, inancını, kültürünü, yaşayış tarzını, her şeyi onun içerisinde yaşıyorsun. Ve dil yok olduğu zaman biz de yok olacağız yani. Bak, yeni şu an çocuklarımız konuşmuyor bu dili. Evet. Sadece mesela şarkıları bazı çocuklarımız biliyor ama ezberleterek söylüyor. İstiyorum ki yine de kulakları duysun, alışsın, bu seslere alışsın. İleride büyüdüklerinde, merak ettiklerinde kendi ana dillerine yönelip şarkılar söyleyebilirler. Merak edip tekrar dili, yani konuşma istekleri artabilir. Dilimiz niye yok olsun ki? Yani o yüzden ben şöyle, yani dilimi seviyorum ben. Biz okulda Türkçe öğrendik. O dönemlerden geliyoruz. O yüzden her zaman dilimi konuşuyordum. Ama şu acı bir gerçek ki bu memlekette yaşıyoruz. Dilin tam kalbinde yaşıyoruz Dersim'de. Çok fazla dilimizi konuşamıyoruz. Maalesef. Yani bakıyorsun, bir şey ifade edeceksin, ana dilinde konuşmak istiyorsun. Durup takılıyorsun, düşünüyorsun. Böyle bir gerçekliğimiz de var yani. Etkinliğin adı Perperikê Usar. Yani baharın kelebekleri. Dersim mitolojisinde ve inancında doğanın canlanması kutsaldır. Bu çocukları baharın müjdeleyicisi olan kelebeklere benzetirken Dersim'in doğasıyla kurduğunuz o manevi bağı nasıl tarif edersiniz? Şöyle söyleyeyim, hani benim için, yani şahsen söyleyeyim, benim tanrım topraktır, öyle söyleyeyim. Toprak doğurgandır, bize her şeyi veren odur. Yaşamımızdaki her şeyi biz ondan alıyoruz. Tekrar yeniden uyanışa geçerken onun coşkusuyla, heyecanıyla çocuklarımızı biraz oradan benzeterek mesela Perperikê Usarî, yeniden uyanıyoruz biz. Yeniden uyanış. Biz buradayız. Yani birçok, nasıl söyleyeyim, imkansızlıklara, olanaksızlıklara rağmen yine buradayız. Çocuklarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Son iki sorumuz kaldı. Sanırsam son 1 dakikalık bir zamanımız var. Yaşlılarımızın dilindeki o kadim ezgilerin bugün en genç kuşakların, yani domanê ma seslen hayat bulması, Dersim'in Rıza şehri düsturundaki o rızalık ve süreklilik bağını nasıl güçlendiriyor? Büyüklerin bu konsere tepkisi nasıl oldu? Konserden önceki hali. Şimdi şöyle söyleyeyim, bir çocuk dilinden kendi ana dilimizde şarkı, bir kılam dinlemek o kadar mutlu ediyor ki yani, ders yaptığım esnada diyelim ki abileri, ablaları geliyor, ders bağlamayı öğreniyor, kılamları söylüyor, eve giderken küçücük kardeşler geliyor, normal dilinden bakıyorsun, kendi kılamlarımızı söylüyorlar. Bu o kadar değerli bir şey ki, aslında var olması gereken bir şey. Unuttuğumuz için bize çok enteresan geliyor. O yüzden yani şu an aileler çok mutlu böyle bir performansların olması, etkinlikler düzenlemek. Çünkü hepsi gerçekten teşekkür ediyor. Yani iyi ki varsınız, çocuklarımıza bir şeyler öğretiyorsunuz, motive ediyorsunuz diye. Ben inanıyorum ki çok olumlu tepkiler alacağız. Yani zaten şu an kameraman arkadaşımızla salonu gösterirse, konsere daha henüz 1 saat var ama salonumuz dolmak üzere. Evet. Size son bir soru soracağım hocam. Tabii ki. Dersim inancında yol her şeyin üstündedir. Evet. Bu çocuklara sadece nota değil, nota öğretmediğinizi biliyoruz. Aynı zamanda bu coğrafyanın ruhunu, yolunu ve erkanını da öğrettiğinizi düşünüyor musunuz? Yol erken aslında çok fazla, yani yettiğim kadar, aktarabildiğim kadar aktarıyorum. Yol erken o Notalarla aktarabiliyor musunuz? Yok, yani tabii ki. Tabii ki. Notalarla aktarabiliyorum ama diğer haliyle keşke istiyoruz böyle geniş bir şeyimiz olsa, muhabbetlerimiz olsa, çocuklarımızı da içerisine dahil etsek, büyüklerimiz bu yol erken yürürken insanlar gelse çocuklarımıza anlatsa ve şeyde mesela biz etkinliğin duyurusunu yaptıktan sonra şöyle bir şey, hemen bir telefon aldım. Burada mesela 2 Temmuz için Mayıs ayında anmalar yapmak istiyorlar. Öncesinde çocuklarla birlikte siz de dahil olabilir misiniz diye. Ve bu, yani bir bakıyorsun, evet, bağlamalarıyla çocuklar o alanda olabilir. Perperikê Usar Koro ekibini daha farklı mecralarda da izleyeceğiz, göreceğiz. Evet. Yani bu etkinlik sadece burayla sınırlı kalmayacak. Evet, şeyi de düşünüyoruz yani büyük şehirlere, ne bileyim, yakınımız Erzincan var. Evet, bununla ilgili bir sorumuz vardı zaten, onu pas geçtim şu an. Daha çok yeni olduğu için. Yani istiyoruz bizim derneklerimiz, kurumlarımız öncü olsun, bize destek olsun. İstanbul'a, Ankara'ya, Mersin'e, Dersim derneklerinin yoğun olduğu yerlere, Dersimlerin yoğun olduğu yerde gidip performanslarımızı sergilemek istiyoruz açıkçası. Yani bu soruyu ben soracaktım ama sormadan siz cevabını verdiniz. Evet. Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz size. Ben teşekkür ediyorum. Var olun. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Sağ olun. Sağ olun. Ma bi xêr dê, mêmanê ma qîmetgiranî. Sima pêro pîya xêr ame, sare û çimanê ma ser ame. Wes û war ve. Ez wazon ma çira îta rîme, tenê sima rê ey ser, yanî wazon qal bikerîne, qesey bikerîne. Dora, yanî sima zonenê hata par na waxt, Seredarîya Dêrsimî de nêjdîyê çor serr ez guro. Domonû ma rê kilam salix da, sifte ma koro domonû na ro. Xeylê domonê ma amê, eve zonê ma ci rê kilam salix dêne. Ama dora tepîya kî dersa tomur de ci. Mi wast ke domonê ma kilamunê ma eve ho tomur bicinêrê, biwanêrê. Ewro kî pîya îta rîme, tenê mi îta nusna ey ser, ey de qesey, yanî ey biwanîne, hên qesey bikîn. Nika ma îta de ju tek gostarîya lawikunê ho nêkeme. Ma îta de bingê heqat û raştîya qomê ho kî eve tomur û lawiku ame ra ho vîrî. Zonê ju qomî heqeta yî qomî ya. Binge weşîya yî qomî ya, kamîya yî qomî ya. Çitur ke yê her canî ju zonê ho esto, yê her qomî kî zonê ho esto. Eve na zonê ho benê ve ju qom, kamîya ho, bingê ho cêna, bena qayum û miqereme. Çike qomî eve zonê ho, îtîqat û kulturê ho, eve weçîyo bîne hertim weşîya ho de ramenê. Eve zonê ho şînata ho xasil bena, neqeşîna, bena ve xorî û miqereme. Eve zonê ho haştîya ho, zerrê weşîya ho, bîlanên û sanika ho pêda bena. Sayîrnê ma serê esq û sewda, serê weşî û rindîye, serê doz û sabîyane, serê weçîyo bîne, şînata ho eve hosayene, eve kilamên, eve zerrê wesayene virasta arda ve meyda. Raa îtîqatê ma, eve zonê ma, zerrê na lawikunê Dêrsim de pîr û rayvoru veng do. Veng do Heqî ra. Welaxa ho eve na tore ramita, hata na roze binge gureto. Weşîya qomê ma de ra û welaxa îtîqatê ma eve zonê ma ramîya, ama ve resta ma. Sarê Dêrsimî kulturê xo eve zonê xo, eve lawikunê xo, eve tomur û şînata xo pêda kerda, eve hostayêne yemîs kerda, arda ve meyda. Eve kamî û kulturî, eve heqeta xo, eve sanik û raştîya xo, weşîya xo hata na roze nîya ramita. Coka ke zonê ma kamîya ma wo, kultur û şînata ma wo. Tomurê ma îtîqatê ma wo, ra û welaxê ma wo. Mendo ve nika sima kî rind zonenê ke domonê ma kî zonê ma ra vişîyay, îtîqatê kulturê ma kî vişîyay. Kamîya xo kenê vîndî. Benê be kok be kek be bingeyî ra û welaxa xo ser vişînê. Ma dest ra vejînê. Domonê ma eve zonê xo, lawikunê ma, eve tomurê xo, eve tomurê destê xo şînate bimisê, ra û welaxê pî dakule hên bimisê, yê avê bêrê hên wazeme ma. Gune ma na ra bizonîme ke rind zelal areze kerîme. Ewro cenc û xortê ma, domonê ma, zonê ma ra, îtîqatê ma ra, ra û welaxê ma ra ke vişîyay, honde benê ve werdê raa xiravine, honde kî benê wayîrê xuy û xeseta xiravine. O rî ra domonû ho ra, domonû ho rê wayîr vejîme. Zonê xo, lawikunê xo, sanikunê xo, heqat û raştîya xo era ci misnîme, na raa rind û rindeke bimisê, kok û bingê xo eve na tore bijêrê. Mi na sewe eve na fikir, eve na raştîye zelale nîya ra viraste. Eve na fikir û raştîye ez şinata xo honda ke destebera mi ra ke ame, hên ramen, qurs dan domonu, ci rê tomur salix dan, lawikunê ma ci rê salix dan. Ju heto bîn ra kî, yanî, ta de nîyadan tenê aqilê mi sera sono ama ke eve ho, eve vatena ho, çi ke aqilê mi ra vêreno ey vajî, tayîna rind beno eskera. Vajîme ez honda ke belkî kilamunê ma ci rê salix dan. Tomur ci rê salix dan, çike desta bera ma ama. Her het ra îyê ke zon ser gurenê, xeylê emegê dîne kî esto na, yanî zon ser hem vajîn. Îta de tevera, nika sirfte îta Zaza Dil bölümü ke bî ra, uza ra ê televê ke u waxt sifte ke bî ra wend, yanî çîyê ke ma ke besenêkerd, zonê ma dêm nêdîya besenêkerd, her ca de desinde resenê yanî. Ci ra vame, no çitur beno, çitur beno, ci ra pers keme, wes û war van, rind ke estê. Îyê ke zon ser gurenê, şaîrê ma, îyê ke kitavo nusnenê, pêro pîya wes û war vê hem van. Ez wazon ke vajîn her kok, her vas koka xo ser reweno, her teyr zonê xo de waneno. Uyo ke aslê xo înkar keno, toz erzeno ra û rêça xo, keno vîndî sono. Na qesa yê saîrê ma pîl, yê Sey Qajî vî. Nika qusur de nîyameder, tenê heyecan hem vajîn. Ev zonê ma çik o nêzonon. Heya. Qeseykerdene nêzonon ama nika tenê bena tî werte. Ev zonê ma vake hama nika îta çîyo de bîn. Yê ke zonê ma nêzonenê, van tenê kilmek ra tirkî qesey bikîn. Neden ana dilde müzik yapıyoruz? Çünkü dil kültürün taşıyıcısıdır. Bir toplumun inançları, gelenekleri, tarihsel birikimi, değerleri ve yaşam tarzını dildeki kelimeler, atasözleri, deyimler aracılığıyla nesilden nesile aktarılmasını ifade eder. Dil, kültürel mirası hafızasında tutarak onu yok olmaktan korur, günümüze ulaştırır ve kimlik inşasını sağlar. Günümüzde çocuklarımız ne yazık ki kendi ana dillerini bilmiyor ve konuşamıyorlar. Birlikte söylediğimiz kılamlar, şarkıları çoğunu ezberleyerek söylüyorlar. Daha önce çocuklar enstrümansız, daha önce belirttim, şarkılarımızı söylerken, tabii herhalde zon da vakı. Şimdi kendileri bağlamalarla çalıp söylüyorlar. Bu da çok gurur verici, güzel bir şey. İstiyorum ki ailelerimiz çocuklarımızı sürekli teşvik etsinler böylesi sanatsal aktivitelere. Aynı zamanda müziğin, yani birlikte çalışmanın da çok farklı faydalar var. Onları da dile getirmek istiyorum. Hafıza, dikkat, problem çözme, analitik düşünce becerilerini geliştirir. El-göz koordinasyonunu, el becerilerini ve ince motor hareketlerini geliştirir. Özgüveni artırır, sabırlı olmayı, disiplinli çalışmayı öğretir. Grup çalışmalarında takım ruhunu ve empati yeteneğini geliştirir. Ve müzik sadece keyif veren bir hobi değil, aynı zamanda hem zihinsel hem de fiziksel sağlığı iyileştiren, bilimsel olarak kanıtlanmış bir terapi aracıdır. Şimdi dinletimize başlayacağız. Öncelikle Ergani yöresine ait bir eserle başlayacağız. Aylo Dilo. Hepinize iyi dinlemeler diliyorum. İki, üç, dört. Ma şiwanê Hesenî aylo. war be. Wes war bê. Sima rê Porê Porê Ronya wanena. Son, iki, üç, dört. Wes û war bo. Aynur wa nika ma rê jû hewa derg wanena, dora tepîya kî Xizir û Xeylaşê Cemgîn ma rê vano. Gosdayîs rind sima pêrune rê. Xizir a, hem hazir a hem nazir a. Ti xeylas a, ti Xizir a, ge feqîr a, ge vizir a. Ewro roza tu ya nur a, halê ma seno to ra. Tiya, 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 hasar û haydar a. Roze gureto, roze Xizirî, gul cemalî bîye nurî. Roze gureto, roze Xizirî, zembîye talivî pirî. Cewlan bide astoro qirî, carê ma de êndî be mekuye dûrî. Ya Xizir serê deyrayî, tiya wayîrê bûk û bayî. Ya Xizir serê deyrayî, tiya wayîrê bûk û bayî. Ti bîya rayberê Musayî, carê ma de mekuye hereyî. Tiya, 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 hasar û haydar a. Kam ke bira xo nas nêkeno, ra û welaxê xo rind sas keno. Kam ke bira xo nas nêkeno, ra û welaxê xo rind sas keno. Roz û cemalê na alem de, pîrê mi se Heyder Duzgin o, serverê pîran o. Roze gureto, roze Xizirî, gul cemalî bîye nurî. Roze gureto, roze Xizirî, gul bîye talivî pirî. Cewlan bide astoro qirî, carê ma de êndî be mekuye dûrî. Kam ke bira xo nas nêkeno, ra û welaxê xo rind sas keno. Kam ke bira xo nas nêkeno, ra û welaxê xo rind sas keno. Roz û cemalê na alem de, pîrê mi se Heyder Duzgin o, serverê pîran o. Wes û war bo. Teşekkürler, sağ olun. Nika jû kilama het Qereqoçan ra waneme, kirdaşkî. Pêro pîya waneme, gosdayîsê rind sima rê. Teşekkürler. Rüya sima rê diyendar. Na kilame wanena. Ez to rê nazeya ho ra kerî, be to rê dezonê ho vacirî. Heylê waxtêna nalêna zerîya, ustîna çimêrjîye be to. Dendarê ti yo ez to rê mineta. Heylê waxtêna nalêna zerîya, ustîna çimêrjîye be to. Dendarê ti yo ez to rê mineta. Meymana Xizir ya ti ospara, hewnem de fetelîna. Ti boa gula usarî ya, zerrem de çerexîna. Meymana Xizir ya ti ospara, hewnem de fetelîna. Gula ti boa gula usarî ya, zerrem de çerexîna. Ez to rê na baxçe ho ra kerî, be to rê kilama ho vacirî. Ez kêna dem û dewran ti ya, roştîyam ti ya tarîyê dîna de. Dendarê ti yo ez to rê mineto. Ez kêna dem û dewran ti ya, roştîyam ti ya tarîyê dîna de. Dendarê ti yo ez to rê mineto. Meymana Xizir ya ti ospara, hewnem de fetelîna. Gula ti boa gula usarî ya, zerrem de çerexîna. Meymana Xizir ya ti ospara, hewnem de fetelîna. Gula ti boa gula usarî ya, zerrem de çerexîna. Wes û war be. Güzeldi ama. Ben de bu usulü çok seviyorum ama. Nika sima rê Işılı kilame wanena. Hera Lêlê Esmerê. war bê. Çok teşekkürler, sağ olun. Tew tew. Nika kilama Tew Tew waneme, pêro pîya vame. Delîl Xidir biray ra ma na gos de. Gosdayîso rind sima pêrune rê. Tew Tew. Teşekkürler, sağ olun. Nika onca jû kilama tirkî vame, Ela Gözlü, Pirim Geldi. Gosdayîso rind sima rê. Wes û war be. Çok teşekkürler, sağ olun. Nika Madîye sima rê hetê Qoçgirî ra jû kilame wanena. Hey Narim, nika ma, yanî kilam tenê na welat de hîrê zon qesey benê. Ma wast ke hîrê zonû ra repertuarê ma bivo. Coka ro. Hey Narim, Madîye vana, gosdayîso rind. Son, iki, üç, dört. Çok teşekkürler. Mîras nika sima rê Hewa Melê vano. Gosdayîs rind sima pêrune rê. Zan domon di deqe tenê rawreşî. Ju mesaj ma bî, wazon ey biwanî. Sevgili Zeynep Kılıç, seni ve bahar kelebeklerini Dersim'in kararlılığı, Munzur'un coşkusuyla selamlıyoruz. Dersim'in dilini, ezgilerini ve kültürel mirasını yeni nesillere taşıma konusunda emeğini ve kararlılığını içtenlikle kutluyoruz. Ana dile verdiğin değer ve bu alandaki çaban bizler için son derece kıymetli ve ilham vericidir. DEDEF Kadın Meclisi olarak Perperikê Usarî, Bahar Kelebekleri adlı bu anlamlı etkinliğinizde fiziksel olarak yanınızda olmasak da yüreğimizin ve dayanışmamızın seninle olduğunu bilmeni isteriz. O güzel bahar kelebekleri gibi umutla ve dirençle çoğalan çalışmalarının daim olmasını diliyoruz. Emeklerin için teşekkür ediyor. Başarılarının artarak devam etmesini diliyoruz. Sevgi ve dayanışmayla DEDEF Kadın Meclisi. Çok teşekkür ediyoruz. Var olsunlar. Aynı zamanda çalışmalarımızı biz Dersim Kültür ve Doğa Derneği'nde sürdürüyorduk. Kapılarını bize açtılar. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda bu etkinliğimize sponsor olan sevgili Necdet Cengiz ve Ticaret Sanayi Odamıza da çok teşekkür ediyorum. Var olsunlar. Teşekkür ediyoruz ve siz değerli dostlarımıza, bizi yalnız bırakmadınız. Bugün buradasınız hepiniz. Var olun. İyi ki varsınız. Ayrıca çocuklarımıza, yani biz çok farklı bir süreçten geçtik. Çocuklarımız beni yalnız bırakmadı. Sürekli ailelerimiz, velileri hep yanımda oldular. Onlara ayrı ayrı hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Her zaman desteğinizle yanımdasınız. İyi ki varsınız. Var olun. Ve bu sahnede annelerimiz var ve çocuklar, Devrim ve Ronya, anne kız. Cansu ve Miraz, anne oğul. Aynur'umuzun kızı burada bizi dinliyor. Daha önce de çocukları koromuzdaydı, belediyenin korosunda. Sevgili Filiz Asmin'le birlikte kızıyla. Fatoş var, amcam kızı, o son zamanda aramıza katıldı. Umarım devamı da olur. İyi ki varsınız diyorum. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi daha şarkılarımız var. İki tane eserimiz kaldı. Ama şöyle bir şey oldu. Madia'nın sanırım biraz boğazı ağrıyor, değil mi? Çünkü öyle değildi. Çok, evet, biraz titreşimli oldu. Eğer isterse sonrasında tekrar Madia'nın şarkısını seslendirip final yapabiliriz. Olur mu? Keyifle böyle hep birlikte. Olur mu canım? Şimdi bize Kilama Serdo, ma Ferhat Tunç ra gos da kilame, Yusuf Ali. Yusuf Ali ma ra kilame waneno. Tenê gira şîme, belkî pêt şîme Yusuf Ali. Sesini tonlarsak hani biraz volümü düşük, ona göre bakalım. Hazır. Çok teşekkürler, var olun. Wes û war be. Son eserimiz Baranê Guje Guje. Hep beraber alkışlar eşliğinde olursa çok keyifli olur. Gülşen ve Metin kardeşimiz seslendirecek. Haydi bakalım. Baranê guje guje, baranê, baranê, baranê guje guje, baranê, baranê. Baranê guje guje, baranê, baranê, baranê guje guje, baranê, baranê. Baranê min de guje, baranê, baranê, baranê min de guje, baranê, baranê. Baranê min de guje, baranê, baranê, baranê min de guje, baranê, baranê. Baranê qurme qurme, baranê, baranê, baranê qurme qurme, baranê, baranê. Baranê qurme qurme, baranê, baranê, baranê qurme qurme, baranê, baranê. Rû kerde şengmerme, baranê, baranê, rû kerde şengmerme, baranê, baranê. Rû kerde şengmerme, baranê, baranê, rû kerde şengmerme, baranê, baranê. Baranê wişe wişe, baranê, baranê, baranê wişe wişe, baranê, baranê. Baranê wişe wişe, baranê, baranê, baranê wişe wişe, baranê, baranê. Kerde ti pir xweşe, baranê, baranê, rû kerde heş û geşe, baranê, baranê. Kerde ti pir xweşe, baranê, baranê, rû kerde heş û geşe, baranê, baranê. Baran barî Mehmede, baranê, baranê, baran barî Mehmede, baranê, baranê. Baran barî Mehmede, baranê, baranê, baran barî Mehmede, baranê, baranê. Baranê guje guje, baranê, baranê, baranê guje guje, baranê, baranê, baranê min de guje, baranê, baranê, baranê min de guje, baranê, baranê. Evet, gitarda Birol Bulut her zaman yanımızda, çağırdığımızda hiç hayır demeden çok teşekkür ediyorum kendisine. Sevgili Cem Demirçağ, o da var olsun. Her zaman çağırdığımızda bizi kırmıyor, yanımızda sürekli destekçimiz. Güzel sanatlar öğrencisi aynı zamanda. Baran Dinler var olsun, o da hiç bizi kırmıyor. Nerede olursa olsun çocukların etkinliğinde hep yanımızda destekçimiz. Kendisi Malatya Güzel Sanatlar, ya pardon, konservatuvarda okuyor. Çocuklarımızın ismini tek tek söylemek istiyorum. Miras, Madia, Rüzgarcığım, Yusuf Ali, Baran, Asmin, Borancığım, unuttum. Bazen oluyor. Çok özür bebeğim. Sevgili Metin Cemgil, sonra Ardil, Rüya, Ömür, Işıl, Çınarımız, Rüya, Asmen, Adar, Arda, Nehir, Bulut, Arzu ve Sevim'e, başta Fatoş'a, Devrim'e, Cansu'ya, Cansu, Gülşen. Bazen insan bildiği şeyi de unutuyor. Aynur'a ve Filiz'e çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bir daha tekrar. Son, iki, üç, dört. Evet, teknik masada Hasan Bıra, Kadir abiye var olsunlar. Çok teşekkür ediyorum. Çok emekleri var bu gecede. Sağ olsunlar. Basın emekçisi arkadaşlarımıza hepsine çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Çok teşekkürler. Sağ olun. Var olun. Sima xêr amê konserê domananê ma. Xêr vênîme. Konserê Perperî ve ser sima gos na ser. Heya. Fikirê sima çi bî? Çitur vêrd ra? Virênde ez wa xo zêde ra, Heq rajî bo, wes war bo. Domanên ma ra zaf rindek va. Ez xeylê waxt nas kon. Rindek gurînê, zaf raver amê, nika kî saz rindek cinenê, Heq rajî bo. Înşallah ez von, ma û pîyanê ma ra pêrune kî domananê xo birusnê, zonê ma salix ci derê, çîyo rind kenê, raa rinde ra sonê, wes war bi, zaf rindek bi, sewa ma zaf rindek vêrde ra. Xêr ama, nika konserê domananê Dêrsim, yanî Perperî ve ser gos na ser sima. Çi sifte tu nas bikim. Nî saba nî konser çi vana? Dewam kireme, peynîya xo bêro mi, nêro mi, yosa nê hetê bes o mi? Namê mi Çiğdem a, ez Mamekîye de nişen ro. Zeynep'e ez nas kon, zaf emegê o esto domanu ser, konser dana, kurs dana. Gerekî poş bidîme Zeynep'e rê. Ca bibo domanu kurs bidero. Yanî kam ke dest ba yeno, Zeynep'e rê poş bidero. Domanu letê ra zêde kilamê xo janê ma de vat. Eya, zaf. Saba janê ma se vana? Serba zonê ma, zonê ma zaf qesey nêbeno Mamekîye de. Yanî ez hên dîyane, ez wazon ke miletê ma zaf zonê xo qesey bikero, jubîn de zî qesey bikero. En sifte muhîm o, mektebî de dersî bo, miletê ma na tenê duyarlı bo. Dersa weçînitene de, dersa biçîne ro, yanî ders bo ke, ders mekteb de bimas, bimano, bimusê, doman de mektebî de bimusê. Heq rajî bo. Xêr amê sima. Çi sifte namê xo vaze, konserê Perperî ve ser, ama tu gos na ser. Saba nî konser se vana? Namê mi Fadîme wa, nika çi waxto ta domon zonê ma ser ma pêro xo bi xo qesey keme, ma îşte domon zonê ma qesey nêkenê, zonê ma nêzonenê. Aslında ma vîneme ke çî nîyane ke bî, yanî konser ke virast, ca ke îşte qesey bî, ca ke nîya hunerê nîyane bî, ma vîneme ke aslında domon, îlgî domon zonê ma ser esto, domon qesey kenê, domon wazenê. Eke ma ci rê ra arefîme, ra vejîme. Ewro zof rindek, pêro pîya zof rindek cinet, zof rindek vate, ez hem zof bîne sa, hem kî yanî zof bîne rind. Perperî Gölge Usar, ilkbaharın kelebeklerine geldiniz, dinlediniz. Çocuğunuz da sahnedeydi. Aynen. Bugün burada bu çocukları dinlerken, bu ezgileri duymak sizlere neler hissettirdi? Duygularınızı alabilir miyiz? Şöyle ki, öncelikle Zeynep hocamıza çok teşekkür ediyorum. Zonê ma ra, yani bizim dilinden, Zazaca, daha iyi kavradı çocuklarımız. Maalesef ki evde konuşamıyoruz ama bunu kılamlarımızla, ezgilerimizle, bağlamalarımızla, sazlarımızla daha bir güzel pekiştirdik. Dilimizin kıymetini bilelim diyorum. Ve Zeynep Hoca'ya çok teşekkür ediyorum bu konuda. Hem dili üzerine hem 2-3 yıl oldu. Kızımın bağlama öğretmeni, bağlamayı öğrendi. Kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ederiz. Bugün sahnede ana dilinde şarkılar söylerken neler hissettin? Duygularını... Çok heyecanlı hissettim kendimi ama mutluydum yani, sevindim. Evet. Bayağı sevindim yani. Burada annen ve baban da seni dinliyordu. Onların karşısında şarkı söyledin. Neler hissettin? Annen... Gururlu hissettim kendimi ya. Evet. Evet. Aileniz de sizi bugün dinledi. Özellikle kendi ana dilimizde, yani Zazaca, Kırmançki şarkılar söylerken, özellikle anne ve babanızın önünde bu şarkıları söylerken neler hissettiniz? Çok duygusal bir andı benim için. Çok heyecanlandım. Ben de heyecanlıydım ve aileme iyi bir an yaşatmak istedim gerçekten. Size bir soru daha sorayım. Provalar nasıl geçti? Bu provalar sürecinde arkadaşlarınızla beraber neler yaptınız? Özellikle Kırmançki eserlerde nasıl çalıştınız? Bununla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz? İlk başta öncelikle çok eğlendik provaları yaparken. Provalarımız bazen yorucu, bazen de eğlenceli. O yüzden bu şarkılar için fazla çalıştık, çok fazla prova yaptık ve bence şu anda da iyi bir performans sergilediğimizi düşünüyorum. Kırmançki dili biliyor musunuz? Ha, zonê ma zanê. Tamam, zonê ma se vana? Zonê ma zof rindek e, zonê ma hu mi ra veke, zonê ma zof rindek e.